Anuukkut unnummut 1080p-mik taaneqartartoq aallakaatitsineq misilipparput. Tamalaat tikilluaritsi. Aallakaatitsineq uani misiliutitut ersarinnerunissaa ujartorlugu misiliugatta. Kisianni imaassinnaavoq amerlanerisut unnummut peqataasut mobiilimi isiginnaaraat arlaatigulluunniit immaqa taava ajoqutaaginnartoq taama ersaritsigisumik ingerlappat. Arlaannik assitaa kipiluttunarpat allakkisi taava kvalitetia allanngorlugu misilissinnaavara. Aluu, Jan Bibi Olsen, Odensemit, aamma Vittus Jensen, Igalukumit, tikilluaritsi. Unnummut peqataasunut alianaattusi, aallakaatitsineq unnummut tamalaaliitsilaarniarpara ilutigalugu ullumi ulloq takilaarnikuugami, aamma aqagu ulloq takilaassagunarami. Oqallisigisagut ullumi nuannerput. Kisianni soorunami aamma, qanoq oqassuunga. Ilaatigut aqqusaagassaqartarpugut Inatsisartuni ajornanngitsuaqqamik qaangigassat isumaqatigiiffigisartakkagut. Fajer tikilluarit, Qeqertarsuarmi aamma aluu Nuummiit Hans Peter Bistrup, Niels Ole Lundblad Nuummi aamma peqataavoq tassa. Narsarsuaq aamma peqataavoq Ulinnguaq Fly, Ulinannguaq Fly. Kingullermik aallakaatitsigama ippassaq arlallit apeqqutiginikuusaat tassani utilaarusuppara. Naammagittaalliorsimanersugut, tusagassiortut pillugit, naamik ilaatigut immaqa iluaqutaavallaarneq ajorpoq. Tusagassiortut nalinginnaasumik piviusut saqqummiuttussaagaluarpaat. Allanik tusarpara aamma taakku isumarinngisaannik killorlugit saqqummiisartut kisianni tassa ajunngilaq. Unnummut annerusumik taanna pulaffigivallaassanngilara. Kisianni ullumikkut Naleqqami malinnaasartut immaqa ilaasa maluginiagaat pingaartilaartagarput, akissutigineqartoq Naalakkersuisuniit una takutilaarusuppara. Malinnalaarusukkussi. Tassa Kuno Fencker. Uanga apeqquteqarnikuugaluarama aamma aasarli. Kisianni apeqquteqaqqusaannginnama tamakkuninnga ajoraluartumik taamaammat una, qanoq oqassaanga. Inatsisartuni apeqqutit ilaat apuussimasoq takutissinnaavara. Imatut aperinikuugami Kuno Fenckeri. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiiusut akornanni kikkut pisortatigoortumik nunap inoqqaavisa tassa inuit kinguaaviusut taaneqarpat. Kikkullu taamatut taaneqarsinnaatitaappat. Taava naalakkersuisoq akissutaa tupinnalaartorujuuvoq. Akissut aallaavittut naqissusissallugu pingaaruteqarpoq oqaaseq nunap inoqqaavi. Naalagaaffiit innuttaasut pisussaaffiini ersarissumik nassuiaatitaqanngimmat. Aha. Kikkut nunap inoqqaavisut inuttut pisortatigoortumik taaneqarsinnaanersut nunatta tungaaniit aalajangiinermi tunngavissamik kalaallit tungaaniit naqissusiisoqarnikuunngilaq. Ilumut tupinnaraluttuaq. Nunap inoqqaavisut qassagaanni isummernissamik aalajangiussinissamilluunniit amigaateqarnermi aammalu nunatsinni kikkut inuttut isigineqassanersut aalajangertoqarnikuunnginnera aallaavigalugu pisortatigoortumik oqaatigineqarsinnaanngilaq kalaallit innuttaasut kikkut inuttut taassumaluunniit kinguaavisut isigineqarsinnaanersut. Siusinnerusukkut eqqartornikuusara. Ima tassani pingaaruteqalaarpoq taassallugu. Tupigilaartorujuuara taanna akissut. Tassami qanoq ililluta taava EU-mut amminik nioqquteqarpugut inuit akuersissutaa atorlugu. Danmarkimi oqaatigineqarnikuuvoq inuit tassaasut kunngeqarfimmi Danmarkimi nunap inoqqaaviusut. CPR-registeri qiviaraanni allaqqavoq siuaat kikkuunersut, aap, geeninik allattuinngillat, kisianni kikkut siuarineritit allattorpaat. Taama tupinnalaartorujuuvoq ila taanna. Aana Henrik Christiansen, tikilluaritsi aamma malinnaasut allat, nassuialaarsinnaaviuk apeqqutaa sooq illit apeqqutigeqqusaannginnerit. Tassa malunnartumik aporaaffeqarneq ilaatigut politikkikkut immaqa nipangersaanertut taaneqarsinnaasumilluunniit inissiffigineqartarnera aat takornartaanngilaq ajoraluartumik. Uanga apeqqutigisannut tunngaviunikuuvoq siorna uanga oqaatiginikuusara tassa namminersornermi inatsimmi isumaliutissiissummi allaqqasoq ILO 169-imi danskit inatsisaanni allaqqasoq. Assigiinngitsutigut qiviaraanni allaqqasut tamaviisa ila nunasiaataasimanerput ilutigalugu free associationersinnaanerput allallu tassani nunat inoqqaavisut inuit tassaasut aalajangigassat inuiaat kalaallit. Massakkut nutserpara allaqqagami det grønlandske folk. Danskit maanga nuuttut sooruna ullumikkut eqqarsaatigineqartut tassa inuiaat kalaallit. Kisianni norskiunngitsut, spanskiunngitsut, franskiunngitsut, allaanngitsut, ila immikkoortitsiniannginnerarlutillu immikkoortitsereertugut, taamaammat nalunartorujorujussuarmi qanoq inisseriasaartarnersoq. Nå. Taava nangeqqilaartuugukku. Uani maluginiagassagami aamma tullia. Immaqa una angininngortilaarpoq, naa, immaqa taamaattoqarpoq. Una tamakkiisumik imaasiliariarlugu. Arsarnerup uani. Naa, ajunngilaq uani. Kalaallit Nunaanni pisinnaatitaaffiit suut immikkut nunap inoqqaavisa tassa inuit kinguaavinut atuutsinneqarpat? Akissut. Atuarusunngilaraluunniit ilaatigut tassunga inissinnarami kisianni linkia massakkut ilissinnut tunniutilaalerpara kommentariniippoq. Akkarniarisiuk. Tunngaviatigut imatut akivoq, akissut 1948-mi nunarsuarmioqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit nalunaaruteqarneranni ersarippoq pisinnaatitaaffinnut kiffaanngissuseqarnissamullu immikkoortitsinerunngitsumik soorlu suminngaanniit aallaaveqarneq, ammip qalipaataa, suiaassuseq, oqaatsit, upperisaq, politikkikkut inissisimaneq, nunap iluani inooqatigiinnikuulluunniit aallaaveqarneq, pigisaqarnermut tunngasut, inunngorfik imaluunniit inuiaqatigiinni arlaatigut inissisimaneq aallaavigalugit immikkoortitsisoqassanngitsoq. Aha, pissanganaq. Taanna ila akissutaa. Taava nangippoq: Inuit pisinnaatitaaffii pillugit nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissummik qanoruna, aalajangerneriisa kingorna tunngaviusumik inuit pisinnaatitaaffiinik ersarissaassoqaqqinnikuuvoq. Taakkulu nunarsuarmioqatigiinni nunat amerlanerpaat nunaminni inatsisiliornermikkut suliaralugit ineriartortinnikuuaat. Tamanna aamma nunatsinnut atuuppoq. Immikkoortitsinermut inerteqquteqarneq ersarissumik nassuiarnikuuvoq ilaatigut Europamiut inuit pisinnaatitaaffiitigut isumaqatigiissutaanni EKMR. Aalajangersakkat nummer 814 september 18-ianeersoq aallaavigalugu nunatsinnut atuutilersinneqarnikuusukkut. Immikkoortitsinissamut inerteqquteqarneratigut inuit pisinnaatitaaffiinik tunngaviusumillu kiffaanngissuseqarnissaq aallaavigalugu nunatsinnut pisussaaffigaarput qulakkiissallugu kalaallit inuiaqatigiit aalajangersimasut inuilluunniit immikkut pineqarlutik pisinnaatitaaffeqarlutik isigineqannginnissaat tunngaviusumik pisussaaffigigatsigu. Oqaasertalersulaarlara immaqa taanna. Tassa uani linkia ajoraluartumik uani iluatsinngitsoorpoq uanga Facebookinni. Misileqqikkumaarpara. Tassa oqarpoq: Inuinngooq illersortariallit immikkut illersoqqusaanngilagut. Utoqqaat illersuisoqarput, sooq utoqqaat immikkoortippagut. Innarluutillit illersugaapput, sooq immikkoortippagut. Tassa taama kippariatsigisumik akissutaasinnaasutut akissuteqarpoq. Tassa imatut paasisaqartillugu inuit immikkut illersortariallit illersorniarlugit inatsisilioqattaartuarnikuuvoq meeqqat pisinnaatitaaffii qulakkeerniarlugit. Arnat pisinnaatitaaffii qulakkeerniarlugit. Taava massakkut naalakkersuisoq akivoq. Soorlu siorna naalakkersuisut siulittaasuat aamma taamatut oqariartuutilik uanga nunap inoqqaavi nunatsinnit kinaassuseqarnissaannut aammalu naalagaaffinngorsinnaatitaannitsinnut tunngaviusoq nunasiaataasimanerput akerlilerniarlugu taamani oqariartuuteqarmata. Kinaassuseqaqqusinnginneq naalakkersuisunit ersarissoriorimmik aamma utersaarfigineqaqqippugut uani. Tassami kikkut tamarminnguaq assigiimmik sullisissavagut, aap, kisianni kikkut tamarmik assigiimmik pisinnaatitaaffeqanngillat. Tunngaviusumik tamarmik illersugaapput. Qinersisinnaaneq kikkut tamarmik pisinnaatitaaffigivaat naamerluinnaq. Soorlu aatsaannguaq oqartunga, norskit, franskit, allamiorpassuit nunatsinni taasisinnaanngillat Inatsisartunut. Taasinnguamilluunniit taakku ammut isigineqanngillat. Thailandimiut aamma taasisinnaanngillat. Filippinerit, Amerikamiut taasisinnaanngillat Inatsisartunut. Danskisut innuttaassuseqarneq naalakkersuisut taamaallaat kinaassuseqarnissamut pingaaruteqartutut inissisimatippaat tupinnaannartumik. Tassa imaappoq naalakkersuisut oqariartuutaa una malissagaluarutsigu utoqqarnut illersuisoqassanngilagut. Kikkut tamarmik nunatsinni tikittut, værsgo, piginiarsiuk. Taasisinnaavusi, qanorluunniit perusukkussi. Assigiimmik pissavatsigit. Ilaa, pisinnaatitaaffiit taavalu tunngaviusumik illersugaaneq assigiinngitsorujussuugaluarput. Taava. Kuno uani nangeqqippoq, ikkuteqqilaassavara. Naalakkersuisut inuiannut tunngasut pillugit oqartussaassuseqartutut inissisimasut. Takuuk paragraf 12 Namminersornermut Inatsit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinut naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaat 2007-meersoq Kalaallit Nunaanni suli pisinnaatitaaffittut atuutsinneqarnera akueraat. Tassa Kuno aamma atuarnikuugamiuk Namminersornermut Inatsit. Qanorluunniit naalakkersuisuusut massakkut, Inuit Ataqatigiit Siumukkullu sinneri atuarsimanngitsigigaluarunikku. Malunnareerami ilaa inuit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii aamma ilanngunniarneqarnikuugamik. Tamakkiisumik kisianni ilanngussinnaanngilagut uagut naalagaaffiunnginnatta suli. Akissutaa. NPP-ip nalunaarutaa. Tassa naalagaaffiit peqatigiit. Nalunaarutaa nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinut tunngasoq UNDRIP. Aammalu ILO-p isumaqatigiissutaa nummer 169 nunap inoqqaavinut naggueqatigiinnullu. ILO 169-imit naalagaaffiit nunallu inoqqaavinut attaveqarnerat eqqartorneqarpoq. Ilumut tupinnaraluttuaq. Kalaallit Inuiaat danskillu naalagaaffiata ataqatigiinnerat eqqarsaatigissagaanni Kalaallit Nunaata Namminersornermut Inatsisaa taassumalu nammineq aalajangiisinnaanissannut pisinnaatitaanermut peqqussutaa qulaani nalunaarummit ilaatigut naammassinnittutut naalakkersuisunit isigineqarpoq. Nå. Maluginiaqquneqarporli Kalaallit Nunaata Namminersornermut Inatsisaa nunatta nunap inoqqaavinut taamaallaat atuutinngimmat. Aha. Paatsiveqartippisiuk ilissi? Ila nalunalaaq suliassaqarfinni akisussaaffigilernikuusatsinni naalakkersuisut qitiusumillu allaffeqarfimmit UNDRIP-ip ILO 169-imilu ataatsimut inuillu ataasiakkaat pisinnaatitaaffii oqaatigineqartut ulluinnarni sulinermi qulakkeerniartarparput. Innuttaasut, utoqqatseqquaq, innuttaasunut kalaallinut ataasiakkaanut aammalu innuttaasut ataatsimut isigalugit. Naamerluinnaq. Tamanna aamma suliassaqarfiit suli angerlaanneqanngitsut eqqarsaatigalugit naalakkersuisut danskit naalagaaffiannut tunngatillugu atuuppoq. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Vivian Motzfeldt. Una tupinnartua tassaavoq kina kalaaliua qaqinnikuuarput. Massakkut eqqunngivissortumik akissuteqarami, tupinnaannartumik Naalakkersuisut piviusut avaqqunniarsarilaarlugit inisseqqippoq. EKMR eqqartorneqarpoq. Inuinngooq immikkoortinnagit, inuit pisinnaatitaaffii innarleqinangatsigit, namminersornermi inatsit nunap inoqqaavinut kisimi atuutinngilaq. Taasinnguamilluunniit eqqartunngilaa kikkuunersut. Soqanngilagunngooq. Inuinngooq tamarmik assigiimmik pissavagut. Immikkoortitsisinnaanngilagut. Aana alla. Aamma Naalakkersuisup oqariartuutigisaa. Kalaallisuua tiguniarsarigaluarpara. Ajoraluartumilli una qulaatungaaniittoq qallunaatuujuvoq ajunngilaq. Naalakkersuisut nunap inoqqaavisa tunngasunik Aana, nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit sulineq Kalaallit Nunaata pingaartitaasa ilagaat nunallu inoqqaavisa pisinnaatitaaffiisa ataqqineqarnissaat qulakkeerniarlugu Kalaallit Nunaat FN-ip ataani suliaqarpoq. Maj, 4. maj 2022. Qanorluunniit kusassartigaluaraanni akerlerluinnaanik uani oqariartuuteqarluni. Nunatsinni kina kalaaliusoq eqqartulerutsigu, naamik mattussisinnaanngilagut, naamik immikkoortitsisinnaanngilagut, allalli akuffiginialeratsigit. Nunap inoqqaaviusumik issittormiuusugut. Ja, tupinnartorujorujuugami taanna oqariartuutigisaat. Imaannaanngitsorujorujorujoq. Taavali inuit ilaasa immaqa paatsoortagaat. Nunap inoqqaaviugaanni isumaqarpa taava qajartorluni taamaallaat inuusassasugut? Akooqqusaanngitsugut? Naamik. Taamatut isumaqanngilaq. Kisianni aana tupinnartua. Naalakkersuisut ataasiaannarlutilluunniit ujartuinikuunngillat kalaallit illersornissaat. Naalakkersuisut massakkumut ujartortuagaat kinaluunniit nunatsinnukartoq nunarput pigissagaa. Sooq oqaatsigut illersorniarpagut? Uagut oqaaserivagut. Ila akilinermiut naggueqatinik taasarpaat. Soorunami Inuit Ataqatigiit ICC-lersornikuupput ukiut qassit. Sunaaffa ataasinnguamilluunniit inuit pisinnaatitaaffiit pingaartutut isigigaangamikkit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii qiviarusunngikkaat. Isumaqarput kinaluunniit taamatut misigisoq nunap inoqqaaviusinnaasoq. Tupinnaraluttuaq. Taava massakkut naalakkersuisoq, ahaa, naamik pisortatigoortumigut suli ikkussisoqannginnami nalilersinnaannginnatsigu, naliliisoqareerpoq. Danmarkimi inuit kisiartaapput nunap inoqqaaviusut. Siuaatit piumasaqaataavut nunap inoqqaaviunissaat, taava tassunga inissinniaruit. Taamaammat paaseriaannavarput CPR-imi CPR atorparput Kalaallit Nunaanni, CPR-systemi. Tassani allaqqavoq kikkut angajoqqaanerinerit, aamma taakku angajoqqaavit. Kisianni aamma siusinnerusukkut eqqartornikuusarput oqaluffiit allattugaatigaat amerlanerit kikkuunersut, angajoqqaavit kikkuunersut assigisaallu. Kisianni uagut Naleqqami ersarissumik taagaluarpugut, ajunngilaq, ukiut hunnorujalippassuit utertariaqanngilagulluunniit. Nunasiaatatsitta naajartorneraniit massakkumut naammagisinnaavarput. Akuusaaneq ajorinngilarput. Massakkulli naalakkersuisut tassungaluunniit ammaasserianngillat. Naalakkersuisut kalaallinik kinaassuseqarnissaanik ilaarusunngillat. Tupinnartorujorujorujuuvoq. Ila. Nå, tamalaarnerni taamatut qujanaq, oqalutsilaarassi. Atu, apeqqutinnik Arne allataqarpoq, takulaarpara. Uanga taanna eqqartugat pingaarnerutinngilara unali namminiilerutta kalaallit aalisartut takornarialerisut utaqqilaarit immaqa paasivara tamaat massakkut atuanngikkallaarlugu taalaassavara. Una pingaaruteqarpoq namminiilivissinnaatitaannginnatta nunasiaataasimasutut pisinnaatitaaffiit atunngikkutsigit. Massakkut namminiilivinnissatsinnut aqqut taannatuaavoq. Namminersornermut inatsit aqagu Folketing allanngorsinnaavaa. Folketingimiunut inatsisiinnaq. Nunarsuarmioqatitta oqaatiginngilaat, tassa taanna namminiilivinnissamut aqqutissiuisoq. Kisianni nuna tamalaat nalunaarutigereeraluarpaa inuiaat kalaallit namminiilivissinnaatitaapput. Kisianni kinaluunniit kalaaliusinnaatitaapput. Kinaassuseqanngikkutta aqqutissaq peqanngilaq. Tassa taanna kinguarsarniarsarisaat kinaassuseqartitsinereersaarutaat. Tupinnalaa ilaa. Taamaammat namminiilivissinnaanngilagut una inisseqqaartinnagu. Tunngaviusumik inatsisiliortut susassarinngilaat. Ataasinnguamilluunniit. Tunngaviusumik inatsiseqarata naalagaaffinngorsinnaavagut. Aamma sianertorsuanngorpoq. Una telefoninga. Kalaallit aalisartut takornarialerisullu qimussimik umiatsiallu angallassisartut inuttaasut sinerissap qanittuani aalisartunut tuttassasut aammalu qimussertut angallassisut inissiaatsillit umiatsiamik angallassisut neriniartarfiutillillu tamarmik immikkut inatsisiliullugit qallunaat qanoruna qimmeqaratik kisimik aqutsissinnaanngilaat. Tassa taannaana ila kalaallit aqqutissiuukkusukkaluaqaagut taakkuusut aningaasarsiortussaasut. Massakkut takuarput Disko Line Ilulissat eqqaani danskit naalagaaffia ilaarlugu eqqarsartut. Ai, Disko Line kisiat aningaasarsiutiginianngilarput aamma umiarsualiviutorniarpugut uagut taanna aningaasarsiutigisussanngorlugu. Qaqugumulluunniit una pigisussanngorlugu umiarsualivik. Pikkunalaartorujuuvoq taanna killiffigisarput. Aha, Anna Moritz Christiansen. Arfannianik qallunaatsianillu akuusaanngitsut nunap inoqqaarivaat. Attumik Paul Laursen tikilluarit, Ikerasammiit Nuka Filemonsen aamma malinnaavoq. Ole Karl Kreutzmann aamma allappoq. Arlaat kommentarini takunngitsuugaarsimaguit utoqqatsissutigereerissavara. Massakkut uanga Facebookinnut Naleqqamut aamma YouTubemut aallakaatitsigama ilaatigut kommentarit takkutinngitsoortarput ajoraluartumik. Taanna taariinnarpara ilaatigut allaffigineqartarama sooq uanga apeqqutiga tigunngiliuk. Nuinngitsooraangata, tassa atuarsinnaannginnakkit uani systemimi. Hov, allaffigiteqattaalereerpunga aamma. Nå, uku ukua allat. Aap. Allaqattaarrapput inuit nuanneq. Ole Karl Kreutzmann allappoq ukiuni 40-ni annertunerusumik eqqartorneqarnikuunngilaq. Ilisimaneqannginnami. Ilumoorunarput. Qallunneringaaraamik, qinersisaat tapullugit kalaaliunerallararaat. Ja. Inatsisitigut qallunaajorujuut. Qaa eqqartorlugu suli. Ja. Taamaattoq. Taava Iisaaq John Josenius allappoq qaqugu tunngavissat inatsisissat sammissagatsigit qanoq utikatsigissagassi. Tunngavissat inatsisissat. Naluara taanna sorliunersoq. Aamma tunngaviusumik inatsisissamut. Naluvippara sumut killinniarneraat. Ukiut mannamut killeqarput tunniunnissaat. Qallunaat naalagaaffiat nunarput nunasiaatigiinnarniarlugu nunarsuarmioqatitsinnut qujanarniutigalugu ukiuni 301-ini ingerlatsinerat nunatsinni naalakkersuisunik taasartakkatta ukiut 13 matuma kingorna atulernikuugamikku. Taava ilumoorluinnarpoq. Aap, aana pingaarutilerujussuaq tamassinnut. Suli makitsisarpisi? Neriorsuutigissavara. Folketingimut sassartussagut iliagalugit aallakaatitsilerutta makitsisassagatta. Tassami taakku aamma ilissi apeqqutisi aamma tigulaariffigalugit, inissilaartassagut, immaqa oqaluuserisassat apeqqutinik ujarlilaartarluta taava makitsinermi ililertarumaarpagut. Taanna neriorsuutigisinnaavara. Massakkut ulapilaaramik, suliaqaramik, massakkut kingusinnerusukkut peqataarusussinnaasut. Kisianni taamaanngippat ullut tullii naammassereerpata tunniussivissaqaratta tallimanngorpat toqqateqarpoq. Pingasunngorpalliaasilu ullumi qassiat 11-iat 13-iani radiomiittussaapput, tallimanngorpat aallartoqartussaavoq Annamut Ilulissaniittoqassaaq Sisimiunilu, taavalu aamma TV-kkoortoqassalluni. Ulapputissaartai tassa aallartikkiartuaarusaarput. Taamaammat piffissaqalaalerpata uani ulluni tulliuttuni neriorsuutigaara taama makitsinissamik tassani ikiorumaarakkit. Nå, unnummut uanga eqqarsarama taamatut naatsunnguamik tamalaalaarusullunga arlaannik ilissi immaqa una sammilaarpara aap akissutaasimasoq ullumikkut eqqumiigilaarlugulu. Una ukiut marlunngulerpoq makitaallarama suli tikittoqarani, haja. Tassa kingullermik aamma, hov, Parnannguaq aamma, Mølgaard aamma utaqqilaatsi. Una siullertut. Nuka KF Samuelsen immaqa, apparunnimi sorlermi Piitannguaq misilinnikuuvoq, nassiusseqqilluni. Ilai tikinngitsoortarnikuuvoq, immaqa Messengerikkut Nuka allalaarsinnaassavit. Taava takupallalaarsinnaavara qamani allattugaatigineraat arlaannik ajutoortoqarsimanersoq. Taava paasinialaassuarput ila. Parnannguaq Mølgaard allappoq: Piili naamik uanga eqqornikuusara aamma taama taava ila. Allalaarsinnaagussi Messengerikkut paasinialaarsinnaavara ilaasimanersusi taakkununnga nassiussanut. Nalunnginnakku apuutinngitsoortoqarnikoq. Kisianni ilaatigut uagut qanoq oqassuunga susinnaanngisatsinnik tassa Air Greenlandimi arlaannik immaqa Tusassimi tammarpata, forsikrineq, track and trace-erinngitsoorfiginnatsigit aqqutaani nunatsinni. Taama ajuusaarnissaa taamaattoortoqarsimassappat. Aamma Karl Kristian Ager taamatut allappasippoq. Tassa siusinnerusukkut maani aallakaatitsillunga. Qaammaterpaaluit ukiup affaa matuma siorna kingullermik makitsereerlunga. Aamma kingorna oqaatiginikuuara tigusaqarsimanngikkussi allaqqullusi Piitannguamut. Kisianni tassa taanna suli aamma farisi tigusaqanngila. Tupinnaraluttuaq tassa nassiussornikuuagut tamaavimmik. Pinnattut tamaavimmik nassiussornikuugaluarpugut pissaat. Taamaammat allattungaatigisagut qiviassavakka, taamaammat neriuppunga. Aana Julius Samuelsen tigusaqarnikoorpasippoq tupinnaraluttuaq ila Uummannaq. Qujanarlu eqqornikuusannut. Taamaammat arlaannik ajortoqalaarsinnaanera taanna ajuusaarutigissavara. Fari ilumut. Ja. Ajunngilarmi. Aamma uanga ilumut. Ole Karl, torrak. Nå, unnummut uanga tamaanga killilaariarlunga aamma oqalorujuinnartussaannginnama. Folketingimut sassartussagut, qamunga alakkalaariarlugit, aamma aqagu sammisassagut, suliarisussagakkit tamaanga killikkallarniarpunga, misilikkigaanni 2 timerujussuaq aallakaatitsinanga, naatsunnguamik halv time ataani naammassiniarsarilaarniarlunga ulloq aappassaariarama. Ullut sorliit aallakaatitsineq takorusunnerusarnerissi nalunaarutaq qassinut aamma tassani unammititsilaarumaarpugut periarfissikkumaarpassi taasinissassinnut, taava takussavarput ullut sorliit ilissi kissaatiginerugissi, taavalu immaqa aamma qanoq takitigisumik aallakaatitassiamik takorusuttarnersusi misissuilaarumaarpunga. Malinnaagisi Facebookimut taamaasilluta attavigeqqikkumaarpassi tassuuna. Unnummut qujanarsuaq malinnaagassi, tusaqqissaagullu.